Cara, bhí staraí an-mhaith againn in Éirinn sa chéad seo caite, is dóigh liom, agus scríobh sé stair cháiliúil agus tá cóip de agam, Lecky, agus Protastúnach ab ea é as Contae Cheatharlach agus tiarnaí talún ab ea a shinsir agus bhí mórchuid talaimh aige féin ach scoláire an-mhaith aige agus tá 5 imleabhar sa stair cáiliúil sin agus thaitin sí go mór liom suas go dtí tosnú na Trioblóide 1798 agus thosnaigh sé ag gearán faoi na réabhlóidí, faoi na Poblachtánach agus bhí sé i gcónaí ag rá an rud a dúirt sé, ignorant, half naked, half starved and half armed. Agus tá dán againn sa Ghaeilge agus is dóigh go bhfuil freagra ar an staraí sin ag an Spailpín Fánach. Is dóigh go bhfuil an dán sin ag mórchuid daoine agus tháinig sé ón ré céanna agus poblachtánach ab ea an Spailpín agus is dóiche gur tháinig sé ón áit sin is ar tháinig Yelverton anuas síos, sé sin Áth Trasna i dtuaisceart Chorcaí, mar tá trácht ar Oileán Grámhar agus áiteanna eile atá cóngarach don áit. Agus seo an dán a scríobhadh 1798. Go deo deo arís ní raghainn go Caiseal ag díol mo reicne latánta ar mhargadh na saoire ag suí cois baile nó suíonn sé ar leataobh scráire. Bodairí na tíre ag tíocht ar a gcapall dá n-fhiafraí an bhfuilim féaráilte. Ó táim chun téim chun siúl tá an cúrsa fada, seo ag siúl an Spailpín Fánach. An Spailpín Fánach d'fhágadh mise ag seasamh ar mo shláinte, ag siúl an drúcht agam eochair maidin is ag bailiú gadhar ráta. Ní fheicfear súiste im lámh chomh bainte nó tá leataobh leo súiste nó leathbheobhráine ach bratach na Fraince os cionn mo leapan agus píce agam chun sáite. Agus thaitníonn na rudaí sin liom mar ní dhéanann sé trácht ar bodairí na tíre. Tá sé ag caint faoin aicme as ar tháinig Lecky, na tiarnaí talún agus na boic mhóra, ach bhí an freagra aige don dream sin. Theip orm dul níos faide ná sin nuair a bhíos ag léamh Lecky agus tá sé ag deireadh. Imleabhar 4. Bhí nuair a chuaigh Tone, is dóigh liom, dúirt Pádraig Mac Piarais gurbh é Theobald Wolfe Tone an fear ba cáiliúla riamh i stair na hÉireann agus tá an ceart aige mar leag sé bunchloch don náisiún nua le cúnamh Dé a tiocfaidh lá éigin, sé sin Protastúnaigh is Preispitéirigh is Caitlicigh le chéile mar náisiún Gaelach mar bhí sé ag caint faoi Knox agus Ranfurly. Tháinig cuid is mó de mhuintir Chontae an Dúin agus Contae Éireann as Albain agus bhí Bhí an daonra ag imeacht as Éirinn go hAlbain ar feadh na cianta roimhe sin. Tar éis an an Bás Dubh, nó an galar mór sin a tháinig thart ar 1340, bhí laghdú mór tagtha ar daonra na hAlban agus Ó Catháin Doire, a chuir coilínigh anall go hAlbain agus fear atá talamh an-mhaith sa dúiche sin, oirthear Chontae na nGall agus Contae Doire, agus bhí sé cumhachtach agus bhí sé saibhir ach bhí sé, is dóigh liom gur cheap sé i gcónaí gur sórt Ard-Taoiseach a bhí sé ar chuid mhaith de mhuintir iarthar na hAlbain. Ach chuaigh Tone go dtí an Fhrainc ag lorg cabhair ó na réabhlóidí a bhí i gceannas san Fhrainc agus faoi dheireadh thiar bhí an, is dóigh liom, nuair a tháinig an cabhlach mór. 3, sea, ach bhí rudaí inár gcoinne is dóigh liom. Ach faoi dheireadh, faoi dheireadh i 1798 do tháinig 1,000 saighdiúir Francach i dtír i gCill Ala agus is dóigh liom thánadar i dtír ar an dóú lá fichead Lúnasa agus 5 lá ina dhiaidh sin tharla an cath i gCaisleán an Bharraigh. Is dóigh liom gur tháinig isteach cuid mhór saighdiúirí go dtí an arm Francach agus tháinig sagart amháin as as an as iarthuaisceart Mhaigh Eo agus bhí 600 fear nó paróistí aige go dtí an arm an arm Gaelach ar an arm réabhlóideach agus baile mór ab ea Caisleán an Bharraigh agus bhí slua mór saighdiúirí ann, idir Sasanaigh is Éireannaigh is Albanaigh chun an baile a chosaint agus bhí an arm na Breataine ann agus an mílíste, bhí mílíste Chill Chainnigh ann agus b'fhéidir Longfort agus bhí muintir Chiarraí in aice na háite freisin ach nuair a thosnaigh an troid, is dóigh liom go raibh sé dian go leor ar feadh tamaill ach is dóigh liom go raibh muintir Chill Chainnigh, an mílíste as Cill Chainnigh ag déanamh athrú éigin agus theip air agus thosnaigh siad ag rith agus is dóigh liom gur tháinig eagla ar an arm go léir, ar na cosantóirí go léir agus chúlaíodar agus d'éirigh leis na, d'éirigh leis na Francaigh an baile a thógaint. Ach an, an áit deireanach ar fuaireadar greim air ná an Ard-Eaglais. Tá an Ard-Eaglais suite ar chnocán agus is foirgneamh trom láidir é agus bhí falla láidir mórthimpeall air agus na saighdiúirí a bhí ag cosaint an áit sin, Albanaigh ab ea iad, na Fraser Fencibles. Agus clann Ghaelach muintir Frizzle agus is ait an baint a dhein na Sasanaigh as na hAlbanaigh chun na hÉireannaigh a chur faoi chois agus mar a dúras faoi faoin nGinearál Knox agus Lake gur bhain siad úsáid as na Rae Fencibles, Preispitéirigh as tuaisceart na hAlban chun brúidiúlacht a chur ar na Preispitéirigh an Dún is Aontroma agus níor fuaireadar, mar a dúras, mórán buíochais ina dhiaidh sin. Ach ag níor bhí arm eile Francach chun teacht i dtír i dTír gConaill agus an Ginearál an Ginearál Humbert is dóigh liom, tugann siad Humbert sa mBéarla. Francach. D'fhruid sé ó thuaidh chun bualadh leis an dream eile ach sular fuair sé amach iad bhí na Sasanaigh i bhfad róláidir don arm óg agus briseadh orthu ag Baile na Mogh ach i ndiaidh an chath sin dheineadar ár uafásach ar na Poblachtánaigh. I gcónaí ag déanamh an rud dorcha, an dream sin. Agus cá bhfuilid anois? Bhíos ag léamh le déanaí faoin saighdiúir eile, Dónall Ó Conaill. Agus chuaigh Ó Conaill isteach san Yeomanry, sé sin, na Yeomen, sa bhliain 1797. agus d'fhan sé in arm Shasana go dtí thart ar 1805 agus deirtear faoi tar éis Éirí Amach Roibeárd Emmet gur nuair a bheadh sé i gcarráiste ag dul tríd Baile Átha Cliath go mbeadh sé ag taispeáint na tithe inar raibh sé ina shaighdiúir Sasanach ag cur is an cos ar bolg ar Poblachtánaigh Baile Átha Cliath. Is ait an fear an fear sin Ó Conaill agus stad sé nó thóg sé a dhílis dos na Sasanaigh san ré sin mar an gcéanna leis an gcléireachas Caitliceach. Anso an príomh, an ceannaire a bhí ag na Caitlicigh ag an am ná Ard-Easpag Baile Átha Cliath agus an Ard-Easpag Ó Treasaigh, i mBéarla Archbishop Traí, agus boic mhóra ab ea a mhuintir agus bhí tiarnaí talún ab ea iad taobh amuigh de Bhaile Átha Cliath agus is creidim féin go raibh an meon seanghaelaithe agus nár chreid sé gur Éireannach ab ea é féin in aon chor ach an dream, an dream lofa sin, na sean-Ghaeil a bhí i gcónaí, gcónaí ag tréigean na Gael. Bhí sé ina easpag ar Kilkenny, sé sin Osraí is dóigh liom, agus tá an aige an Ghaeilge agus na sagart Gaelach a bhí san nós aige. Ach thug sé lán-tacaíocht do Castlereagh so i ré an uafáis nuair a bhí na mílte á marú ag an rialtas agus ndúirt sé tada agus sin scéal eile. Agus faoi dheireadh is ea cuireadh, ba chóir dom caint faoi Loch Garman agus b'fhéidir lá eile go ndéanfaimid cuairt ar an Treaty Loch Garman. agus deireadh leis an deireadh leis an Éirí Amach ach tá sé sin an-tábhachtach. Tá 1848 tábhachtach mar as an gluaiseacht sin a tháinig Bráithreachas na Poblachta agus as an Bráithreachas na Poblachta a tháinig Éirí Amach 1916 agus so tá sruth i stair na hÉireann. agus na fir a sheas an fód leis an ngunna, leis an bpíce agus na bean a thug cabhair dóibh, iad sin muintir na hÉireann ar a bhfuil saoirse Gael.